Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt Isallen Ineggura neɣ Micro Ouvert. Asawaḍ yelli, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ i tikkelt nniḍen akken nwulef ɣef 9, ḥaca ma neɛya, mkul ass ɣef 9, ḥaca ma neɛya. Voilà, s lferḥ d ameqqran ad d-nawi, bien sûr, ɣef terbaɛt n la JSK i tt-yettrajun timlilit ass lḥedd akini zdat n C Magra, d yiwet n temlilit ad d-tesbin imahat akka ur teṣɛib ara, meɛna ad d-nesmekti kra n les données, ifi imahat ad teẓrem belli timlilit akini ad tɛer, ad tɛer ɣef aṭas n yeḥricen. Acuɣef ad t-id-nawi? Qqimet-d akka yid-neɣ, ad d-nawi yiwet yiwet ɣef wayakini. Qqimet-d yid-neɣ. Di tazwara neɣ di lmezwir, ad d-nini kan timlilit akini gar la JSK akked NC Magra d yiwet n temlilit yettwaḥesben deg wass wis 13 tilɣuɣa useggas-agi, phase aller, ass wis 13, 13, llan wid yeqqaren ça porte malheur, llan wid yeqqaren ça porte bonheur, kul yiwen anta tama anda ara d-yeṣbeḥ. Donc, timlilit n wass wis 13, anda bdant ass-akini tturarent trebbuyaɛ, ladɣa Larebɛa akked l'Olympique Lemdeyya i yuraren tameddit akini, terbeḥ Larebɛa 4 yiswiyen ɣer 2 zdat l'Olympique de Médéa. Ma d Lmuludya Wehran akked Rapide Relizane, d timlilit tis snat i d-yellan, xedment match nul, 1 yiswi ɣer wayeḍ. Azekka ad d-ilint snat temliliyin diɣenni, Celɣum Lɛid akked Lwidad n Tlemsan, Nnehd akked l'Entente de Sétif. Ass lḥedd ad d-ilint, donc, temliliyin gar Biskra akked Constantine, JSK akked Magra, Cclef akked CRB, la JS Saoura akked le PAC, l'USMA akked Lmuludya n Lezzayer. Voilà, timliliyin ara d-yilin ass lḥedd, ad d-tili yiwet temlilit d tameqqrant gar l'USMA akked Lmuludya n Lezzayer, c'est, akken teẓram, d le derby algérois, anda ad neḍmeɛ ad yili deg-s ddabex uḍar akken iwata. Voilà, uqbel kan ad kemmleɣ ad d-vérifiɣ diɣenni akken nwulef ṣṣut ma yetteffɣen akken iwata ar ɣur-wen, wala Ḥsen, lɛeslama-k, ɣer srid akini, ma tzemreḍ kan ad yi-d-tiniḍ ma yella ṣṣut yetteffɣen akken iwata bac ad nkemmel mebla aɣbel. Aṭas n yeḥricen akka i fi bɣiɣ ad d-awiɣ, surtout timlilit akini, llant imahat kra n leḥwayeǧ, llan wid ur yerran ara lwelha-nsen ɣur-sent. Nekni ad d-nesmekti u ad twalim belli timlilit akini yezmer lḥal ad teṣɛeb mliḥ dakini deg unnar umenzu n novembre. Donc, d timlilit ara d-yilin ɣef 3 n tmeddit daki deg unnar umenzu n novembre, d timlilit, voilà, ara netbeɛ, ncallah, ad d-tɛeddi di tiliẓri. Wala ikcem-d Racid Ḥeddaden, lɛeslama-k, azul. Ɛmer Salem ikcem-d diɣenni. Le son est normal, i d-yenna Ɛmer Salem. Yenna-d le son est bon. Tanemmirt-ik, tanemmirt-nwen. Imi i d-tennam le son, il est bon, donc on peut continuer. D acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ? Tamezwarut, ur ilaq ara ad nettu NC Magra turar akked la JSK timlilit n taggara n teqbuct n la Ligue ass n 10 ɣuct i iɛeddan. La finale de la Coupe de la Ligue. Akken teẓram, niqal truḥ ad terbeḥ terbaɛt n Magra, imi d yiwen umyurar-ines umi qqaren Demman i d-yewwin iswi amezwaru i la finale akini di dqiqa tis 11, umbeɛd Buɛaliya d netta i d-yegalizin di dqiqa tis 37. Ɛawden amyurar n Magra, Lqurici yewwi-d iswi amezwaru di les temps, winnat imi kemmlen, tfuk temlilit 1 yiswi ɣer 1. Rnan lweqt ar zdat, donc Qurici yewwi-d di dqiqa tis 93, ma d Harun yégalizi-d di dqiqa taneggarut. Di dqiqa taneggarut, dqiqa tis 120. Voilà amek i tɛedda. Dayen, umbeɛd ssawḍen ɣer les tirs au but, i les tirs au but i terbeḥ la JSK zdat n Magra, terbeḥ s 4 yiswiyen ɣer 1. Yeɛni kan bac ad teẓrem timlilit ad teṣɛeb, Magra twulef la JSK. La JSK ur neẓri ara tura est-ce que nettat texdem akkit leḥsabat akini, axaṭer ur nettettu ara diɣenni la Coupe de la Ligue, wid i tt-yuraren lketṛa deg-sen ruḥen, lketṛa deg-sen ruḥen di la JSK. Donc d imyuraren nniḍen i d-yuɣalen, d nutni ara yuraren contre Magra. Amek la réaction ara d-tili? Neḍmeɛ ad tili c'est une réaction n lɛali. Timlilit akini, ad d-smektiɣ kan, ad yili ɣef umfarag neɣ l'arbitre Sulṭani akked Ḥemmu, Mecid Ḥaǧala akked Benwadaḥ, Benwadaḥ, quatrième arbitre, d wakini ara yesselḥun timlilit akini. Tura ma newwi-d kra n les données akkagi ɣef snat trebbuyaɛ. Snat trebbuyaɛ, bien sûr, ad nebdu s la JSK, xemsa temliliyin iɛeddan, di xemsa temliliyin akini iɛeddan, terbeḥ tlata temliliyin, texdem sin les matchs nuls. Donc tewwi-d 11 tenqiḍin ɣef 15 i d-tewwi la JSK. Ad smektiɣ kan, ad smektiɣ JSK Biskra texdem match nul, malheureusement, match aneggaru iɛeddan, terza la JSK ar CRB, terbeḥ-d 1 yiswi ɣer ulac. Turar dakini nettat Lmuludya n Wehran, terbeḥ la JSK 1 yiswi ɣer ulac. Terza la JSK ar Cclef, texdem match nul 1 à 1. Terza-d Relizane ar dakini, tewwi 3 yiswiyen ɣer ulac. Donc terbeḥ la JSK 3 yiswiyen ɣer ulac. Terbeḥ la JSK, donc tewwi 11 tenqiḍin ɣef 15. Di tama-s Magra, Magra tebda la saison, nezmer ad d-nini niqal cwiya moyenne. Dɣa mačči moyenne, tebda-tt catastrophique. Neḥseb kan acḥal n temliliyin, yiwet, snat, tlata, rebɛa, xemsa, setta temliliyin timezwura di la première journée, armi d la sixième journée, ḥaca yiwet, ḥaca lmatch nul i texdem nettat d Lmuludya n Lezzayer i la deuxième journée. Tiyiḍ akk texṣer-itent, texṣer-itent. D acu kan, tineggura-yakini tebda tettuɣal-d terbaɛt-akini n Magra. Amek i d-tuɣal? Nexẓer les cinq derniers matchs iɛeddan, terbeḥ tlata temliliyin. Terbeḥ tlata temliliyin u texṣer snat temliliyin. Anti tikini? Timlilit-ines taneggarut, turar nettat d Ccelɣum Lɛid, terbeḥ deg wakal-is, donc deg wakal n Magra, terbeḥ 2 yiswiyen ɣer ulac. Donc le score, il est meilleur ɣef la JSK. La JSK, akken teẓram, terbeḥ 1 yiswi ɣer ulac. Sin ɣer-s, texṣer-d di l'USMA, i la 11e journée, 4 yiswiyen ɣer 1. Umbeɛd, terbeḥ deg wannar-is 1 yiswi ɣer ulac zdat n Biskra. Biskra i yewwin un point dakini, dihina di Magra ur tewwi walu. La JS Saoura texṣer-d Magra dinna, 1 yiswi ɣer ulac. Texdem une surprise neɣ Larba teɣleb Magra deg wakal-is, 2 yiswiyen ɣer 1. D acu kan, la septième journée, terza Magra ɣer Nehd, terbeḥ-d 1 yiswi ɣer ulac. Voilà. match à l'extérieur, terbeḥ-d match à l'extérieur quand même. Donc, nexdem leḥsabat pour les cinq derniers matchs, tewwi-d setta tneqqiḍin ɣef 15. Ad d-nini Magra, il est peut-être, attan à la merci, tezmer JSK ad terbeḥ, meɛna amek ad nwali ɣer zdat amek ara d-yeḍru temlilit-agi. Donc, d waki bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ, les informations i d-xtireɣ ass-akini. D acu kan, bɣiɣ ad d-awiɣ diɣen un sujet i yeɛnan ɣef lferq gar la JSK akked Magra. Magra tessaweḍ ɣer lmerɣub-is, imi, ɛla ḥsab yiwet la page Facebook, u diɣen nwala-tt i tteswira i d-teffeɣ les joueurs, tessaweḍ ɣer lmerɣub-is, imi ma drus tlata tkebbaniyin ay ibedden ɣur-s d les sponsors ussan-agi iɛeddan. Banent-d, wen-id-ssekneɣ le maillot, amek il est affiché. Donc, Magra, akka d-tettwalim dakini. Voilà. Tlata tkebbaniyin, trois sponsors, et non des moindres pour NC Magra. JK, Sarpi akked le GCB. Voilà. Donc, d acu-t, d acu-t, d acu-t, d acu-tent tkebbaniyin-akini, ma tebɣam ad d-nawi awal fell-asent, d acu-tent tkebbaniyin-akini? Lḥaqiqa snat am wakken tabaɛent Sonatrach neɣ ttwakksent-d di Sonatrach. Ad d-nini d acu-tent les groupes-akini. Tamezwarut, JK. JK d acu-tt? Qqaren-as le groupe industriel des ciments d'Algérie. JK, donc, tesɛa le siège social-ines i Meftaḥ normalement. Donc, meɛrufet d ccarikat yesɛan ttawilat meqqren. Le ciment, c'est quelque chose de, di Lezzayer. Donc, tesɛa ttawil isi tezmer ad sponsoriser akka Magra. La société, umbeɛd, Sarpi, c'est la Société algérienne de réalisation des projets industriels. Takini, c'est une SPA i d-yettwaxelqen gar Sonatrach akked yiwet tkebbanit n Ṭṭelyan, iwumi qqaren ABB, ABB normalement, neɣ APB, ABB. Umbeɛd tella tayeḍ diɣen, Société Nationale de Génie Civil et de Bâtiment, GCB, i d-tettwalim akka dihina. Takini tennulfa-d dans le cadre de la restructuration n Sonatrach. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. I lweqt, bien sûr, i lweqt ideg la JSK yanonsi-d Yazid Yarican, yenna-d bientôt ad d-yili un sponsor i la JSK, un gros sponsor, akken i t-id-yenna ɛla ḥsab compétition, mais mazal ar tura ur d-iban ara. D acu kan, ad préciser kan, l'information-agi wwiɣ-tt-id yiwet la page yettabaɛen NC Magra, ayen yeɛnan les sponsors akini. Le match iɛeddan, les joueurs kecmen-d avec un maillot avec ayen akini JK, Sarpi akk GCB, akka i wen-id-ssekneɣ dakini, akka i wen-id-ssekneɣ dakini. Voilà, c'est le maillot akini d'un joueur, hein. C'est le maillot Sarpi, GCB akked JK. D wikini des sponsors, net. Donc, tura, bien sûr, imi d-uɣalen les sponsors ɣer terbaɛt akini, les joueurs ad ttwaxellaṣen, ad aẓen ar zdat, donc ad xedmen lxedma ur xeddmen ara uqbel. Donc, il faut s'attendre à une réaction très forte, winat n Magra. Voilà d acu i bɣiɣ ad ak-id-awiɣ ass-akini ɣef ayen yeɛnan ɣef temsalt-akini. Donc, la JSK, aten-ad uɣalen les entraînements, xeddmen les entraînements, ffɣent-d kra n ttṣawar, akka am takini i d-tettwalim dakini, anda, voilà, akka tettwalim dduxa dakini, donc, d netta i yuqmen, uraren dihina deg unnar umenzu n novembre, tettwalim yettbin-d unnar umenzu n novembre, ttheggin. Azekka ad d-tili une conférence, un point de presse. Conférence de presse, c'est un peu, hein, bezzaf cwiya, hein. Azekka ad d-yili un point de presse deg unnar umenzu n novembre, anda les photographes d wid ixeddmen les vidéos zemren ad ṣewwren pendant 15 minutes, wa steqsin asleɣmay ɣef le match-akini i d-itteddun, d ayen i d-annonci ass-akini di la page Facebook ines la JSK, la page Facebook la JSK i d-ixedmen l'affiche-ines, Nezla à l'honneur, akka tt-id-tettwalim dakini, l'affiche, netta akked Uqasi, bien sûr, akka tettwalim Nezla, aṭas tura leḥwayeǧ, aṭas l'espoir akken qqaren, yuɣal tura Nezla, bac akkenni imahat ad yexdem kra n lmeǧhud-is, ad d-yawi iswiyen. Tura iban belli c'est l'attaquant iṣeḥḥan n la JSK. Neḍmeɛ ad ikemmel akkagi, wa ad yexdem leqdic n lɛali. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Ass-akini ulac vraiment akka des informations ɣef wayen yeɛnan la JSK, le recrutement, mercato, mazal il n'y a rien d'officiel. Kra n wayen d-yettilin, c'est des supputations akken s-qqaren. Est-ce que ad d-yili kra ar zdat? Bien sûr, le mercato ad yebdu akken teẓram officiellement, donc ad yebdu ass n 26, ass n 26 akini zdat-neɣ, donc janvier, arma d 24 février. C'est l'occasion, bien sûr, anda ad d-binen, bien sûr, ma d-recruter kra la JSK, ma yella kra ara d-tawi. Teffeɣ-d une information akka dakini kan tura, ma tebɣam ad awen-tt-id-fkeɣ, i d-tefka la JSK di la page Facebook-ines. D acu i d-teqqar? Teqqar: suite à la sensible recrudescence de la pandémie de Covid-19, quelques membres du club viennent d'être testés positifs. Parmi eux figurent trois joueurs, Chennan, Meddan akked Ben Zayed. Nous leur souhaitons une bonne et rapide guérison et nous appelons nos supporters à faire preuve de vigilance et à respecter rigoureusement les mesures préventives. Donc, d wakini i d-yeffɣen sɣur la JSK, i d-yeqqaren belli tlata n les membres n la JSK, donc, i yuḍnen, i yeṭṭef le Covid akini. Voilà, ad ten-icfu Rebbi s lɛejlan. Ad wen-d-ɛiwdeɣ ismawen-nsen, anwa wikini. Donc, nnan-d c'est Canan, Meddan akked Ben Zayed. Canan, Meddan akked Ben Zayed, testés positifs, ɛla ḥsab akka i t-id-nnan. Ad nwali, ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad d-ssaliɣ la page akini, ma ssawḍeɣ ad tt-id-ssaliɣ, ad d-twalim d acu i d-tenna la JSK di le texte akini, ad t-id-twalim i axir. Voilà, voilà, voilà. Voilà, il arrive, voilà, surfet-iyi. Voilà. Hata. Information. Suite à la recrudescence de la pandémie de Covid-19, quelques membres du club viennent d'être testés positifs. Parmi eux figurent trois joueurs, Canan, Meddan, Ben Zayed. Donc, voilà, d acu i d-tenna la JSK. Nnan-d: nous leur souhaitons une bonne et rapide guérison et nous appelons nos supporters à faire preuve de vigilance et à respecter rigoureusement les mesures préventives. Voilà, donc, l'information i d-yeɣlin akka di lweqt ideg i nexdem l'émission akini, pratiquement teɣli-d il y a 20 minutes. Voilà, imi nebda l'émission, pratiquement i d-teɣli l'information. Akken teẓram, nniɣ-awen, nekkni aql-aɣ nettawi-d isallen kan officiel, ayen yellan iban officiel. Gar l'officiel, ayen i d-yellan, bien sûr, ass-akini wwin-d belli llan sin imyuraren n les U18 i d-convoquin ad gin yiwen n stage n l'équipe nationale, wikini d Amayas Boudja akked Leḥlu Axrib, ad gin yiwen n stage n l'équipe, les U18 akin l'équipe nationale, gar 16 akked 20 yennayer, janvier, di le CTN n Sidi Musa. Bien sûr, nettmenni-yasen ad d-rebḥen, u ad aẓen ar zdat. Diɣenni la catégorie des U15, malheureusement, xesren di Lezzayer zdat l'USMA, yiwen yiswi ɣer ulac. D wigi i d isallen i d-ḥawceɣ ass-akini. Asawaḍ ɣur-wen ma tebɣam ad d-tessiwlem. Normalement, le Viber ɛawdeɣ réinstallé-t. Ad t-id-fetḥeɣ ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen. Aql-aɣ dakini, ma tebɣam ad d-tinim kra ɣef temlilit-agi n Magra, d acu i tettwalim akkit, lmerkaṭu, d acu i twalam, anwa d ajewwar i twalam akka, ad t-id-uqmem, i twalam ilaq i la JSK. Dɣa imi d-newwi ɣef le Covid, mazal yettnerni waṭṭan-akini, gar yiḍelli d wass-a yennerna s 516 imuḍan di tmurt n Lezzayer, 319 duwan ffɣen di sbiṭarat, 35 atnan en réanimation, 10 wwḍen leɛfu Rebbi, ad ten-yerḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i imawlan-nsen, ad d-ifk Rebbi ccfa diɣenni i wid yuḍnen anda ma llan, u ad yerfed Rebbi, ncallah, aṭṭan-akini fell-aneɣ, ad t-yebɛed fell-aneɣ, fell-awen. Voilà d acu i f ara d-iniɣ, balak kan bɣiɣ ad d-uɣaleɣ ar zdat, balak ad d-nuɣal ɣef le sujet, kra n les sujets i f i heddren di internet, bac ad d-nini kan tamuɣli-nneɣ, amek i tt-nettwali. Nniɣ-awen akka, llan wid ur yebɣan ara la JSK ad tesɛu tikubbaniyin ara tt-ittɛawanen neɣ ara tt-iṭṭfen akk ya directement. Donc, lweqt ideg bɣan ticki c'est des privés, maɛlic ad tt-ṭṭfen. Netta, à choisir gar yiwen upatron, ad tt-yeṭṭef, ad tt-yerr ines, tarbaɛt n la JSK, neɣ une société étatique, normalement, le choix est meilleur ma yella la société n ddewla ara tt-yeṭṭfen. Acuɣef? Parce que la société n ddewla, akken yebɣu yili lḥal, tzemreḍ ad tt-tbeddleḍ, ad tbeddleḍ les structures, ad tbeddleḍ aṭas n leḥwayeǧ. Ticki d yiwen i teqqel ines, c'est une société par action ines, dayen yeṭṭef-itt d netta, ad truḥeḍ ad d-thedreḍ, ima ɣef JSK, ad k-yini ur uḥwaǧeɣ ad d-thedreḍ parce que la société-agi inu. Nessen les patrons n Leqbayel, surtout amek i ttwaxedmen, amek le libéralisme sauvage i sɛan deg idammen-nsen, ɛla kulli ḥal i t-nesɛa, ula nekk i ttikiɣ, kečč neṭṭef kra d nekkni. Tiswiɛin ulac lqanun, ulac, ad d-yehder yiwen s tixrit, ad d-yehder yiwen sanctionné-t, voilà. Mumuḥ i d-yessawalen. Azul a Mumuḥ. Azul a Mumuḥ, lɛeslama-k. Ɛeslama, mi ça va? Wellah, ça va, lḥemdullah, i kečči, ça va? Wellah, lḥemdullah, nḥemd Rebbi, ad t-neckeṛ. Eh ben, lḥemdullah. Amek, yeshel ad teṭṭfeḍ Viber neɣ xaṭi? Wellah, tura yeshel, mi deg umezwaru yewɛer. Ah oui, hein? Eh ben. Tɛawdeḍ-as l'installation-nni? Inu, aṭas i d-icetkayen, qqaren-d ur d-nettaṭṭaf ara, yuɛer bac ad d-neṭṭef Viber, donc, Nekk ṭṭfeɣ-k-id tura, ussan-agi k-id-ttaṭṭafeɣ normal. Eh ben, très bien. Ẓer wi d-issawalen sya-ki, numru nniḍen sya, ad s-nsel, ad d-uɣaleɣ ɣur-k. Qqim kan yid-neɣ akka, ha? Qqim yid-neɣ. Maɛlic, maɛlic. Azul, azul. Lɛeslama, d Tilelli n Bwira. Ad s-id-nsel a Mumuḥ, ad d-uɣaleɣ ɣur-k. Maɛlic, parce que nettat... Pas de problème, maɛlic, ad d-uɣaleɣ ɣur-k. Nettat s téléphone, alors ad txelleṣ, donc il vaut mieux ad s-nsel i nettat qbel. Voilà. Maɛlic, a Dda Muḥ Saɛid, ad kupaɣ, ad d-ɛawdeɣ. Akken tebɣiḍ, ma tebɣiḍ ad teqqimeḍ en ligne, y a pas de problème. Ṣaḥa, ṣaḥa. Ah, pas de problème, wali keččini. Ruḥ, ruḥ. Ma tebɣiḍ ad teqqimeḍ en ligne, ad fakeɣ yid-s, ad d-tawi d acu ara d-tawi, umbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣur-k. Qqim en ligne, y a pas de problème. Donc, Tilelli, lɛeslama, amek i tettiliḍ? Azul a Dda Muḥ, labas, keččini labas a Dda Muḥ? Wallah, ça va, lḥemdullah. Ṣṣut-im ur d-itteffeɣ ara mliḥ, ayen akka? Ur d-itteffeɣ ara mliḥ, rǧi-d kan. Rǧi-d, rǧi-d, rǧi-d. Cebba-yi-d Rebbi, yella, il y a un problème quelque part. Rǧi-d kan. Voilà. Normalement, tura akka ad d-itteffeɣ meilleur. Nehder-d ɣef temlilit akini contre Magra, d acu i tettwaliḍ deg-s? Bac ur tettu ara kan belli Magra yakini, d taki d wi turar la JSK akked la finale-nni la Coupe de la Ligue. Voilà. D acu i twalaḍ di temlilit-agi? Twaliɣ timlilit, mačči d timlilit tewɛer. Oui. Tewɛer aṭas, aṭas. Axaṭer Magra mačči d menwala. Oui, oui. Toujours nesɛu yis problème bac ad t-nerbeḥ. Nekkni, ncallah, ad nexdem le maximum, 3 points kan di Tizi Uzzu. Ncallah, ncallah. Axaṭer des fois di Tizi Uzzu, ilaq ara nettraṭi, nettraṭi, nekker ad nerraṭi kan akka, 3 points ruḥen-d kan akka. D ṣṣeḥ. Ncallah ad t-id-nɛawed, ad asen-nḥaz, ad t-id-nɛawed lmatch-agi n Magra. Ncallah ad Ncallah. Ad ilin la retour, ad d-akin Mejda, am Waqi, akked Zidane, ad leɛben, ncallah ad d-awin ikliyen. Ad d-awin un bon résultat. Ad nerbeḥ, ncallah ad nerbeḥ lmatch-agi, ur nerbiḥ ara tura, tura ad d-nini, ni match akk ad tteddun ad ssiwɛen akter. Seg wul ad nleɛben, ad netturar, ad ssiwɛen akter. Wallah, bien sûr. Qed ma, qed ma tura, ilaq kan l'occasion, Tizi Uzzu, am waxer, ad d-nṣiweḍ les points. Oui. Ur ten-ttɣeggiɣ ara, ur ten-ttaǧǧa kan dagi. Ncallah ad xedmen akken ayen ilaqen, zemren ad xedmen, ad xedmen, ncallah ad rebḥen. Ncallah. Qqaren. Ncallah. Axaṭer, ncallah, axaṭer belli Belouizdad-nni dayen tura nekkes ayen akken الشبح الأسود akken qqaren. Nerbeḥ-iten. Enfin, enfin, aseggas-agi kan nerbeḥ-iten. Absolument. Nekkes ayen atni. Akka kan nkemmel lmatch-nni di Ssekra, ad nali di classement, ncallah. Ncallah. Xdem lmatch-nni, maɛlic, ad t-id-nɛawed di match nniḍen, ncallah ad d-asin akk, ad sɛeddi iman-nsen cwiya, cwiya. Oui, ncallah. Ad alin, d aya ara d-nini a Dda Muḥ. Ba, tanemmirt-im, merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Ah, ṣaḥit a Dda Muḥ, ncallah ɛla xir, xir d lɛali, ncallah. Ncallah, ajmaɛin, tanemmirt-im. Merci beaucoup. Aya, ajmaɛin. Bqa ɛla xir. Aya, slama. Ad nuɣal ar Mumuḥ, amek a Mumuḥ, d acu ara d-tiniḍ? Lmatch n Magra, Dda Muḥ Saɛid, ad nerbeḥ 2-0 bṛebbi, ncallah. Wallah, ur yettɛar ara, quand même, Magra tleɛɛeb mliḥ contre JSK, hein? Ur yettɛar ara, Dda Muḥ Saɛid, lmatch-nni n Beskra, trata JSK la mi-temps 3 buts. Wallah. Umbeɛd uɣalen ar deffir, tura jeu championnat, Dda Muḥ Saɛid, ad leɛben akk défensif, contre-attaque. Oui. Ini-d, ur tezmireḍ ad d-tefkeḍ la caméra, ma tebɣiḍ? Ah, pas de problème. Efk-d la caméra, yernu qeɛdeɣ-d cwiya ttawil. Aql-i ṭṭseɣ, mi kkreɣ, ata. Err-itt caméra. Voilà. Ɛni teṭṭseḍ, ɛni teṭṭseḍ, ah, ya winnat. Aql-i deg wusu. Ah, tenkareɣ zik a Dda Muḥ Saɛid ɣef 5, ɣef 6. Eh, mi qɛed iman-ik, ur ggan ara akkenni, xaṭi, ur zmireɣ ad k-id-sɛeddiɣ akkenni. Ilaq ad teqqimeḍ, ad teqqimeḍ, voilà. Aql a Dda Muḥ Saɛid, ha? Ma yakun fi xaṭer-k. Voilà, c'est mieux, akkagi, ha, voilà. Akkenni tura. A Dda Muḥ Saɛid, anɛam. Akkenni, c'est très bien, voilà. Ad leɛben akk défensif a Dda Muḥ Saɛid, oui. Contre-attaque. Oui. Ilaq Ɛmer Ṣwayeḥ-agi ad yelɛeb amek ad leɛben nuhni. Oui. Absolument. Amek nuɣal tura, nuɣal les équipes akk a Dda Muḥ Saɛid, wala yelɛeben contre JSK, nuɣal ncallah la Coupe d'Afrique, ad ɣellin, ad sperdin lweqt. D ṣṣeḥ, la dernière fois, aṭas, aṭas i perdin lweqt, ha? Ah, bezzaf a Dda Muḥ Saɛid. Perdin waḥed un quart d'heure, 13 minutes, ifkan 3 minutes. Ma kac menha. Oui, oui. Ilaq ara. Ilaq a Dda Muḥ, ilaq, semḥ-iyi, ilaq tura Dda Muḥ Saɛid, JSK-agi, ilaq ad terr di lbal-is, ad tmerki, ilaq ad tili à l'aise 2-0, 3-0, bac aɣ-ɣelli mbeɛd nperdi lweqt. Oui. Tfehmeḍ-iyi, xaṭer tura Dda Muḥ Saɛid ɣer ccɣel am Coupe d'Afrique. Ad ɣellin, ad sperdin lweqt, surtout ma d-égalizin-ak-d. Ad uɣalen akk en bloc ar deffir. Ilaq JSK ad rren leḥder-nsen, ad ttmerkayen. Oui. Wallah, ar match-nni n Beskra, dominer la mi-temps Dda Muḥ Saɛid, wallah, ar waḥed trois buts tufi. Wallah. Voilà. Surtout Nezra-nni, yeɛṭih ṣṣeḥḥa. Wallah, ar aqcic-nni tmenniɣ-as lxir, ncallah, ad, ncallah. Cfu ur ak-d-iniɣ, ha? Ma ikemmel akka, ad yeffeɣ meilleur buteur, yeffeɣ, ncallah. Wallah, ncallah, ad yuqem, vraiment, ad yuqem, ad iniɣ, a Dda Muḥ Saɛid, aqcic-nni amek i t-walaɣ, ilɛeb gauche droite. Yernu ixeddem, yetturar s wul-is i d-yettbin, ha? Yetturar vraiment. D acu i d-yefka, semḥ-iyi, d acu i d-yefka uqcic-nni? Ifka ccɣel Ǧamal Mennad, anda tt-yeṭṭef, ad itiri. Oui. Gauche droite. Oui. Bac leḥqeɣ kif Ǧamal Mennad, daxel 18, anda tt-yeṭṭef ad itiri, la gauche, la droite, yestiri, yettagad ara, yettxayal ara uqcic-nni. Oui, oui. Absolument. Ncallah ad yeffeɣ meilleur buteur, u le match 2-0 nerbeḥ, ncallah, u ncallah tɛeddi l'équipe nationale, ncallah ad rebḥen daɣen l'équipe nationale. Ncallah. Ass n lḥedd, ncallah. D acu i twalaḍ, justement, l'équipe nationale, d acu i twalaḍ, acuɣef ur terbiḥ ara contre Sierra Leone, acuɣef? Sierra Leone, amek a Dda Muḥ Saɛid, uɣalen-asen ar deffir, amek i ttwalaɣ nekkini, leɛqel-inu nekkini. Nnan ciwḥu-d ara n match di lǧib. Oui. Wali kan, semḥ-iyi, wali kan Lmerruk-nni. Lmerruk-nni ḥeqqer akk, ḥna rebḥen deux victoires. Lkamerun deux victoires. Oui. Ilaq tura Dda Muḥ Saɛid, mačči nekkni tura lfutbol, les joueurs algériens Dda Muḥ Saɛid, mačči ḥeqreɣ-ten. Mazal ad neɛṭina zeɛma nerbeḥ 1-0, nettamen iman-nneɣ, ma tuɣal ar défensif. Normalement, trebḥeḍ, kemmel ar zdat. Kemmel. Sekcem des attaquants. Oui, oui. Wala entraîneur JSK-agi, ḥaca lmatch-agi ur d-yessekcem ara. Amek ad nerbeḥ 1-0, neɣ ad nerbeḥ akka, ad d-yessekcem Doumbia-nni. Normalement, ad sekcem l'attaque a Dda Muḥ Saɛid, amek i s-nelɛeb ballon, amek i s-nelɛeb ddabex uḍar. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Normalement, semḥ-iyi. Trebḥeḍ, normalement, tsekcmeḍ attaquant wayeḍ. Ɛawnen attaquant-nni neuf-nni. Ad d-yessekcem 11, ad t-iɛawen. Am zik-nni, ma yili attaquant Ǧaɛfar Harun, ad t-yerḥem Rebbi, lǧar-iw, ma yili yexṣer neɣ ḥaǧa, yessekcam-d Uld Rabaḥ-nni. Oui. Normalement, akka. U normalement, ncallah, ma slan-aɣ-d la direction-agi, ma slan-aɣ-d yat i d-yericen, ncallah ad d-iwan l'attaquant, vrai attaquant. Un vrai attaquant. Un vrai attaquant, a Dda Muḥ Saɛid, JSK teḥwaǧ un vrai avant-centre. Am Ḥamid Bergiga, am Ǧamal Mennad, Musuni, Ḥaǧ Ɛedlan. Oui, oui, d ṣṣeḥ. U ncallah, ma slan-aɣ-d, qqar la direction-agi, nekkni nettmenni-as lxir i JSK, ncallah, u nettdukkel, nḥemmel nekkni JSK, akken teqqar Dda Muḥ Saɛid, xaṭer la politique, neḥwaǧ un vrai avant-centre, atan mercato qrib ad yefteḥ, ncallah, le 24, le 26-agi. 26. Ncallah, ad d-yawi un grand joueur. Au moins, ad d-yawi sin avant-centres. Yesɛa Coupe d'Afrique, yesɛa la Coupe de la Ligue. U yernu champion Dda Muḥ Saɛid, ma yerbeḥ contre, ncallah, lmegra-agi, ad nklasi waḥed quatrième, troisième. D ṣṣeḥ. Absolument. Axaṭer wala les matchs weɛrit kاع. Xaṭer CRB Dda Muḥ Saɛid ad terbeḥ, ad iclef, ha? Ad yaɛer, ad yaɛer lmatch n Cclef. Allah, amek i wala kan rebḥen Cclef, xaṭer sɛan les jeunes a Dda Muḥ Saɛid, lhan imecṭaḥ-nni, ha? Oui, oui. Absolument. Xedmen 1-1 contre JSK. Ncallah, nettmenni-asen ad rebḥen. Oui. Ak JSK, point de match nul, ak Ṣawra, point de match nul, ha? Oui, oui, ah oui, ǧehden, la ǧehden. Voilà, kan la dernière minute d'égaliser Cclef. La terbeḥ Ṣawra 0 di Cclef. Les dernières minutes d'égaliser. Absolument. Ilaq a Dda Muḥ Saɛid ad rren iqejjuren-nsen di lqaɛa. Nekkni awal sin, awal sin entraîneur, mačči entraîneur. D les joueurs. Nekk tḥerwa ɣer, ixef tettwaxelṣeḍ, tleɛbeḍ akk JSK, maillot-nni, tersiḍ maillot-nni, ilaq ad tesleɣseḍ. Oui, d ṣṣeḥ. Neɛya deg wawal-nni yesɛan lmeɛna. Nekkni nḥemmel JSK, supporter JSK, ur neḥwaǧ ara wagi, wagi, wagi. Kul wa tɛin Rebbi ccɣel. Ur teddu akked wa, ur teddu akked wa. Ḥemmleɣ JSK, aṭas ṣṣeḥ a Dda Muḥ Saɛid, yekkes-aneɣ lxiq meskin, ṛḥem waldi. Normalement, ki ttcekkiren, normalement. Ad twalaḍ wagad-agi, ur tettɛanad ara Dda Muḥ Saɛid. Kečči d lxedma-k professionnel, ay bak journaliste retraité, aɛṭik ṣṣeḥḥa acu txeddmeḍ. Ad k-iɛuzz Rebbi. Ttɛanad ara medden. Ur ara win medden, xaṭer ur teffɣeḍ medden, ur teffɣeḍ akk ar berra. Mi k-id-teqqar temɣart deg yemma, nekk ur teffɣeḍ medden am Umuḥ, ur teffɣeḍ ara ar berra. Ad k-iɛuzz Rebbi, tanemmirt-ik, merci beaucoup a Muḥ. Ttḥemmilen akk, Dda Muḥ, semḥ-iyi, ur ttḥemmilen akk lɣaci, tfehmeḍ-iyi? Oui, oui. Ih, war ddunit, aql-ik txedmeḍ Allah ibarek journaliste, teẓriḍ acu lmeɛna uxeddim. Wagi yettasem ɣef wa, wagi yettasem ɣef wa, wagi yettasem ɣef wa. Oui, oui, neẓra akk les contradictions. Aql-ik meqqreḍ fell-i, Allah ibarek, aql-ik teẓriḍ kullec, maca ma ḥkiɣ-ak-d. I nekkni nniɣ-t-id, ẓer amek i qqaren, lmersul ma ixaf ma yeḥcem. Nekkni mi ara d-nawi lexbar, mi ara d-tawiḍ lexbar, ya tessefreḥeḍ yiwen, ya tesqerḥeḍ. C'est comme ça. Mais lexbar d lexbar. Akka Dda Muḥ Saɛid, ur k-ḥemmleɣ ara, acḥal aql-ik, acḥal aql-ik akked-k tura, aql-i ɛamayen akked-k tura, lḥemdullah. Oui. Ad k-iɛuzz Rebbi. Merci beaucoup a Muḥ. D lɛib, normalement JSK-agi, akk lɣaci, normalement ad d-fken lḥaǧa yelhan, ad hedren awal zeddigen. Tixran, wagi yenna-d wa, wagi yenna-d wa, wagi yenna-d wa. Tixran, ara nekkini, ḥemmleɣ JSK nekkini. Absolument. Ḥemmleɣ ara lɛibad nekkini, ki ttɛebbadeɣ Rebbi sebḥanu. D ṣṣeḥ. Awal lɛali. Ih, d lɛib. Ncallah ad rebḥen a Dda Muḥ Saɛid, ncallah. Au moins la mi-temps markin. Au moins la mi-temps markin sin. Ncallah, ncallah, voilà, d ayen nettmenni. Xaṭer mačči grande équipe a Dda Muḥ Saɛid, ḥaca trois journées-agi d-uɣalen, walaɣ-ten nekkini, wellah ar Beskra s l'arbitrage i rebḥen. 1-0, walaɣ lmatch-nni. Oui. Oh, mačči zeɛma ad d-tiniḍ sɛan Bugac tlata yeɛya, ilaq ad t-ttɛassan, win ixeddeɛ daɣen, axeddaɛ winna. Oui, oui. Il est un grand joueur winna, d axeddaɛ, iwɛer winna. Oui. Cfiɣ-as contre Mulud Fuad deg-neɣ. Eh ben, ncallah abrid akini, kullec ad iɛeddi akken ilaq, wa terbeḥ avec un bon score, la JSK. Ncallah, arḥem waldik, xaṭer JSK acu i tt-ixuṣṣen a Dda Muḥ Saɛid? Txuṣṣ-itt la confiance. Oui. Ilaq la confiance, am ḍerban akked Ɣilizan, ilaq ad rebḥen 3-0, 4-0, xaṭer les joueurs Dda Muḥ Saɛid, ça va tura ttemsefhamen gar-asen. Oui. Mi truḥ, mazal ass-a txuṣṣ-asen yiwet lḥaǧa, c'est la confiance. Ccɣel ur uminen ara lmatch ar lmatch. D ṣṣeḥ. Am lmatch-nni n Bilkor a Dda Muḥ Saɛid, deg lmatch-nni n Bilkor, la JSK tkula waḥed 3-0, la 4-0. Kura tanara, ki wala lmatch. Eh, dayen, ttṛatin, mazal-iten ttṛatin rrif les points. Arḥem waldik, mazal ttṛatin. Yetteffeɣ-iten leɛqel, neɣ ur neẓri ara. Voilà. Ur ẓriɣ ara, leḥqen les buts qirent, bad imarki, fhimeɣ ara nekkini, la ma fehmeɣ walu. Eh, twalaḍ contre Biskra, surtout le gardien-nni n Biskra, vraiment yeǧhed, hein. Yelɛeb, yurar akken iwata. Mačči yeǧhed, a Muḥ Saɛid, a Muḥ Saɛid. Yelɛeb-asen-nni f lmural les joueurs. Oui. Axaṭer normalement, trebḥeḍ, semḥ-iyi a Dda Muḥ Saɛid, nekk i ssneɣ aballon kini. Oui, oui. Trebḥeḍ 1-0 a Dda Muḥ Saɛid. Marki 2-0, 3-0, kemmel am zik-nni. Absolument. Kini, ad terbeḥ. Non, cfiɣ-as nekkini, les matchs n JSK, mi Lḥaǧ Ɛednan Musu-nni, nerbeḥ lḥeṛṛac-agi 3-0, 4-0, 4-1. Mais oui. Ur tuɣal ara 0, tuɣal ar deffir. Ḥaca le joueur algérien, ad tmerkiḍ, ad d-tekcem deux défenseurs, neɣ trois défenseurs, ki-bloquer lḥala. Ma kac mna. Ad d-terr seconde corner neɣ coup franc, ad k-markin l'égalisation. Absolument. Ilaq ad kksen akk lɛeqliya-nni. Ḥaca championnat n Lezzayer, i mazal lɛeqliya, twala ki professionnel. Ata wala asen-d-iḍen, Real, leɛben la coupe akked Barcelone, oui. 3-2, twala lmatch deg yir Dda Muḥ Saɛid. Oui, oui. Eh oui. Wala ruḥen, 3-2 rebḥen, ar ṭumur i ruḥen. Match deg yir. Wallah, u yerna Barcelone kاع d imecṭaḥ, ḥaca sin imeqqranen. 18 ans, 19 ans, leḥrara, 2-1, bah, 2-2, 3-2, yella leḥrara. Absolument. Nekkni mazal aballon ad iɣelli, ad yesperdi lweqt, changement ad yeqqim 3-2. Ah, ma d lɛib. La, d lɛib, eh. Rebbi lɛalamin. Wala, mačči d Beskra, Dda Muḥ Saɛid. Fecleɣ yakk. La mi-temps-nni tt-nwala akk deuxième mi-temps-nni. Ana gardien ɣli tlata iberdan. Ɣli deux défenseurs. Yiwen iɣli di tlemmast. Yerna tehḍeḍ akked Rebbi, ad k-yefk carton. Ah, mačči championnat wagi. Wala nekk ɣur-i, akken bɣunt tirebbuyaɛ nniḍen ad sperdint le temps, nekkini ur qbileɣ ara la JSK ad sperdin le temps. Ilaq ad uraren, urar, urar, arma ifuk. Arḥem waldik. Il faut être loyal, il faut être, voilà, ilaq. Arḥem waldik, lɛeb di lburuḍ. Ki ḥemmleɣ JSK, Dda Muḥ Saɛid. Aḥeqq Rebbi, Dda Muḥ Saɛid, ma skaddbeɣ fell-ak. Aql-i s lekwaɣeḍ kullec, ur tsiportiɣ ara Fransa, ḥemmleɣ, kan ḥemmleɣ Barcelone. Oui. Di l'Algérie ḥemmleɣ la JSK deg wul-iw, mais dagi ḥemmleɣ di l'Europe, ḥemmleɣ Barcelone, ḥemmleɣ Fransa. Ur tettalaseḍ ara. Oui, bien sûr. Mi la, mi k-yettwala ddabex uḍar. Ma d wala Barcelone txeṣṣer, neɛfen a Dda Muḥ Saɛid. Wali kan les joueurs mecṭuḥit yakk qqareɣ. Iruḥ Messi, mi mazal sɛan, amek i teqqar, imecṭaḥ-nsen ttfurmin-d. Oui, oui. Acfiḍ zik-nni, JSK ttfurmin-d, acfiḍ zik. Oui, oui, absolument. Nekkni mazal wagi iruḥ, wagi ad yettruḥu, wagi heddren, wagi ad iruḥ, ccɣel nuhni, tbeɛ JSK. Nekkni ḥemmlen, lɛar match n Beska, Dda Muḥ Saɛid, aḥeqq Rebbi lɛalamin, ma d-ira, nwaḍ ḥebsen akk, yesɛa Lqeddafi, terḥem Rebbi, d Rebbi, yeḥbes-asen akk champion di Libya. Nwaḍ ḥebsen akk champion di Lezzayer. Oui. Argard yeɣli rebɛa iberdan. Umbeɛd yerfed aṭumur 3 minutes. Ah, fehmeɣ ara wala nekkini. Ah, wala yiwen match, wala yiwen match Coupe d'Afrique daɣen iḍelli. Oui. Wukud ya Rebbi. La Tunisie, la Tunisie. Kuk dir acḥal sifli l'arbitre ur tettamneḍ ara. Isifli 89 minutes, 57 secondes. Yerfed ara ṭumur. Mazal lḥiq ara 90. Xesren 1-0. Wala ajournaliste-nsen ixleɛ, as-yeqqar, mazal lḥiq ara 90 dqiqa. Isifla, ṭumur ulac-it. Winna tura qqaren, qqaren l'arbitre ttuḍnin i yuḍen. Yuḍen, yeḍra-yas-id une insolation neɣ amek, yeḥbes la partie. Mais il n'a pas le droit. Normalement, ad iɣer le quatrième arbitre, ad iruḥ ad yeṭṭef amkan-is. Ya rḥem waldik. C'est comme ça. Ya rḥem waldik. Le quatrième arbitre, amek i ẓriɣ kečč, Allah ibarek, aql-ik journaliste txedmeḍ. Le quatrième arbitre ad yerfed ṭumur. Xaṭer Dda Muḥ Saɛid, amek iwala ballon, jamais teḍra, mi d iḍelli. 89 minutes, 57 secondes. Oui. Mazal ur yelḥiq ara 90. Umbeɛd, ajournaliste tunisien-nni, meccaw, irgem-it, izɛef yakk, ini rebɛa yakk. Bien sûr. Ah, as-yeqqar, jamais ḍra-yaneɣ. U yerna Dda Muḥ Saɛid, semmeḥ-iyi, amek iwala, amek iwala. Tournoi-agi n Coupe d'Afrique di Lkamerun, les terrains n lehna, Dda Muḥ Saɛid, ṭelɛar, ccɣel am Blida. Ad tekkaḍ abruk akka, ad yettruḥ akkagi. Am Blida teḍra. Oui. Ur stade d lehna, les stades Dda Muḥ Saɛid. Diri. Nekkni, les joueurs-nneɣ, rḥem waldik, les joueurs-nneɣ dagi am Maḥrez, am professionnel leɛben dagi di l'Europe, ur ttafen ara iman-nsen. Ccɣel ballon d leɛben. D ṣṣeḥ. Ad k-qqareɣ wala la Tunisie, ad k-qqareɣ ballon, ad tewteḍ akkagi, ad iruḥ akkagi. Ccɣel d aɛerqub. Ad tewteḍ stade, zeɛma stade. Ulac le stade, ccɣel, diri-t le stade. Ur ẓriɣ ara. Diri-t wennar-nni. Diri-t Dda Muḥ Saɛid. Diri-t wennar. Diri-t Dda Muḥ Saɛid. Wala am nلعب n Lezzayer, asmi kan nلعب n Lezzayer, ur seqqaḍ akk le stade win. D lɛib nلعب champion d'Afrique dinna. Lɛar d lɛib. Allah ɣaleb, tetxellef l'Afrique, hein. Mazal, mazal, il faut du temps. Mazal, mazal, ha, wa, semḥ-iyi a Dda Muḥ Saɛid, mačči zeɛma ad k-tcekkreɣ. Mais l'Europe est développée a Dda Muḥ Saɛid. Ka twalaḍ dagi, kif Bien sûr, bien sûr, bien sûr. Ah, bac ad d-tiniḍ Fransa, semḥ-iyi. Ad twaliḍ Fransa, ad twaliḍ Lmarikan, Danemark, Lalman, Langliz. Ah, ur ttalḥaqen ara. Dagi qqareɣ imecṭaḥ dagi, imecṭaḥ dagi, twalaḍ jardin anda zedɣen kini, di 18e dagi, Max Dormoy, rebɛa les jardins, anda leɛben arrac imecṭaḥ, rebɛa les jardins. Eh oui. Atan nekkni di Lezzayer ur nesɛi ara jardin. Nekkni anda zedɣen kini, di 240, cité 5 juillet, ami waḥed 2 ans d xemna jardin. Yani nesɛa littseɛ, ddaw la mairie, la mairie, 240. Oui. D lɛib, nesɛa littseɛ nekkni, nesɛa deux terrains, nesɛa ɛla kulli ḥal. Oui. Mi waḥed 2 ans d 3 ans d xemna jardin. Voilà. Ajardin la gare, la gare routière n zik-nni, tella meqqar ttawin-d aɣrum lɣaci xeddmen, tura rran anda leɛben les joueurs s iṣurdiyen, a Dda Muḥ Saɛid. Ah, ur fhimeɣ walu. Au moment jardin, ad d-asen les familles, normalement, absolument, lḥaǧa les joueurs, la mairie. Ncallah ad tbeddel ar zdat, ncallah ad tbeddel ar zdat, a Mumuḥ. Ncallah, ncallah. Ttmenniɣ-ak ḥaǧa yelhan a Dda Muḥ Saɛid, rḥem waldik, tanemmirt-ik, merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Rḥem waldik, ɛṭik ṣṣeḥḥa, acu txeddmeḍ, rḥem waldik. Jmaɛin, tanemmirt-ik, aya, bqa ɛla xir. La, la, bonne nuit a Dda Muḥ Saɛid, bonne nuit, merci. Au plaisir, slama, tanemmirt. Tanemmirt i Mumuḥ, i d-ittekkan yid-neɣ akka, mulfit yid-neɣ, d aḥbib n tedwilt, tanemmirt-is i wayen d-yenna akk, d ṣṣwab, leḥwayeǧ i d-yenna, ama f les terrains, ama f la perte de temps, dɣa keččini zik, ad twaliḍ amyurar n la JSK yettḍeggiɛ lweqt. Ça ne se fait pas. C'est contraire, d tigi les valeurs n la JSK. Les valeurs n la JSK n ṣṣeḥ d tikini. Anda ad yurar, yexṣer, yexṣer. Ur nettuxam ara, ur yettcetkay ara. Yexdem une faute, il l'assume. D takini, umbeɛd tidak-nni, c'est des valeurs d lɛali-tent i ddunit, yeɛni, ma txesreḍ berra dans le domaine, mačči d football-nneɣ, il faut l'assumer, txesreḍ, txesreḍ, normal, yif-ik wayeḍ, yif-ik wayeḍ, d winna i iɛeddin, c'est comme ça, d tagi les valeurs. Plus diɣen aḍeggeɛ-nni lweqt akkit, wellah ma yesɛa akk udem, voilà. Donc, voilà d acu i fi nebɣa ad d-nawi. Bɣiɣ ad d-awiɣ, nniɣ-awen, ɣef aṭas i iheddren, le système des sociaux, et cetera, et cetera. Est-ce que yezmer ad d-yili, nekkni di la JSK? Nekk ur umineɣ ara yezmer ad d-yili, axaṭer c'est compliqué, tamezwarut, tis snat, il faut des associations partout, parce que mačči ad d-truḥ un groupe ad ak-yini d nekkini, d nekkini d les supporters de la JSK. Il faut toute une armada d'associations, et cetera, et cetera. Sliɣ kra ttawin-d ɣef wayakini, c'est incroyable amek i ttfekkiren, ur ẓriɣ ara d acu, amek, ya d targit i ttargun, ya ils ne sont pas réalistes, ya kan akka c'est du populisme i heddren, du n'importe quoi. Mačči akkenni i tteddunt tlufa. Le meilleur moyen dans l'immédiat, bien sûr, akken teẓram, la JSK am trebbuyaɛ nniḍen sɛant des dettes, les dettes-nsen, lketṛa n la dette-nni, d la dette fiscale et parafiscale. D acu kan, depuis ces dernières années, ayen iɛeddan zik, balak ad yeqqim akkenni, ur umineɣ ara nekki ddewla ad temḥu kan akka. Ay xaṭer ur tezmir ara ddewla, la loi, elle s'applique pour tout le monde. Lmeɛna-s, ma temḥa-tt, ça veut dire c'est une amnistie. L'amnistie, ma xedmen-tt, ilaq ad tili une amnistie générale i tkebbaniyin merra, mačči d tid n football kan. Xaṭer yiwen n lqanun kan i ileḥḥun. Yiwen n lqanun ad yettwaṭebbeq surtout pour les sociétés privées comme les SPA, tinna ulac, c'est les actionnaires, ma xellṣen les dettes, nutni ad tent-ixellṣen. Donc, neɣ ma ulac, c'est la liquidation de la société. Donc, pour le moment, il n'y a pas d'amnistie. Ilaq ad tili une amnistie fiscale. Ad tettuci tikebbaniyin, mačči le football kan, akk tikebbaniyin nniḍen, bac ad semḥen les dettes fiscales et parafiscales. Ilaq une décision au niveau national, ad teffeɣ au niveau des instances supérieures n ddewla, d nutni kan i izemren ad mḥun akkenni, ayennat. Les dettes fiscales et parafiscales. Les dettes nniḍen, tidak-nni, c'est la gestion, la bonne gestion. Ma tella une bonne gestion, tzemreḍ ad txellṣeḍ les dettes-inek. Bon, ad k-isɛeddi win i k-ittalsen, mais d ass-ik ilaq ad ten-txellṣeḍ. Nehḍer-d, nenna-d l'augmentation du capital. Bien sûr, llan wid yeṭṭalaben l'augmentation du capital. Mais l'augmentation du capital ur d-yettawi ara idrimen i la JSK. D les dettes-nni yuɣalen l'augmentation du capital. Ça veut dire, lweqt i deg tarbaɛt tuḥwaǧ idrimen, tuḥwaǧ de l'argent frais, l'augmentation du capital, c'est les dettes. Ça veut dire, meččen déjà, meččen yidrimen-nni i tḍemɛeḍ ad ten-id-teskecmeḍ, meččen s les dettes-nni, ma tqubleḍ les dettes-nni, ad kecment di le capital. Donc, d wid kan i d-yefkan neɣ i d-ireḍlen, quelles que soient les conditions i d-yeḍrant, d nutni kan ara irebḥen i l'opération. L'opération, bac ad terbeḥ terbaɛt, c'est uniquement ticki ad tili l'ouverture du capital. Mais l'ouverture du capital, ad iruḥ win yebɣan ad d-yekki. Tezmer ad d-truḥ ad tkebbanit tesɛa idrimen di ṣṣeḥra neɣ anda yebɣu yili i tmurt, dans la République, yezmer ad d-iruḥ ad d-yekki, ad yaɣ les actions, ad d-yawi idrimen, ad yettikki. Ur tezmireḍ ara ad as-tiniḍ xaṭi, kečč ur tettikkiḍ ara. Donc, il faut que ce soit clair. L'augmentation du capital, la JSK, elle n'aura pas de l'argent frais. C'est vrai, ur tesɛi ara aɣbel la dette, mais la dette-nni ara yuɣalen kan les actions. Wid d-ireḍlen ur ṭṭalaben ara idrimen-nsen. Mais l'augmentation du capital, dinna c'est de nouvelles règles. C'est des règles ad d-kecmen yidrimen, Umbeɛd s yidrimen-nni tezmer ad txelleṣ les dettes-ines, ad txelleṣ les dettes, et en même temps ad tesɛu, ad s-id-teggri de l'argent frais, ici ara tqabel tilufa. Tella la troisième solution, bien sûr, une société nationale ara ibedden ɣef uqerruy terbaɛt. Tinna, la société nationale, tezmer, une société nationale, tezmer ad d-tawi directement 155 milliards, ad terr akk les dettes, ad txelleṣ les dettes fiscales, parafiscales, ad txelleṣ kullec, ad tuɣal d nettat i d, nettat qui est majoritaire. Mais, parce qu'il y a un grand mais, c'est que la société-nni d nettat ara yeddisidin anwa yuɣalen dirigeant, anwa ara yilin DG, anwa ara yilin directeur sportif, anwa ara yilin, d takebbanit-nni d nettat ara d-ixeyyren wid ara yesselḥun la société. Akken d-tḍerru, akka tettwalim, di kra n trebbuyaɛ, akka am l'USMA akked CRB, twalam amek les sociétés-nni tent-iṭṭfen, Serport akked, amek i s-qqaren akken i tayeḍ-nni. Donc, d tidak-nni i yettdisidin ad nomint win bɣant, ad kksent win bɣant. C'est comme ça. Yegra-d umbeɛd dinna, nutenti bac ad wtent ad rebḥent, ad d-awint de bons dirigeants, de bons techniciens, ad investint bac ad rebḥent. C'est comme ça. Donc, mazal ad nehder ɣef wayakini, mais nekkini akken ttwaliɣ, llant trois choses akini. Le meilleur moyen i ara terbeḥ terbaɛt la JSK, neɣ tirebbuyaɛ nniḍen yesɛan les dettes, c'est peut-être l'augmentation du capital, neɣ une société nationale, une société nationale, ama ad s-nini tid yesɛan ttawil imeqqranen, de grandes sociétés nationales qui ont de l'argent, donc zemrent ad qablent, c'est comme si ad créent une filiale, une filiale, ad s-nini tura, Naftal, heddren ɣef Naftal, ad créer une filiale sportive. La filiale sportive-nni d nettat ara yeṭṭfen tarbaɛt la JSK, par exemple. Umbeɛd ad as-texdem des objectifs à court, moyen et long terme. Ad tinvesti, ad txelleṣ les dettes, ad tqabel akkit iɣeblan. Bien sûr, imi ara d-yaweḍ ṣṣeḥ, imi ara d-yaweḍ ṣṣeḥ, bien sûr, ad txeyyer les meilleurs. Ad txeyyer, bien sûr, ad texẓer ɣer les éléments iɛeddan i la JSK, les anciens joueurs, wid yesɛan akkit tamusni deg ddabex uḍar, ad asen-tɣer i nutni. Wid akk izemren ad mobilizin ɣer terbaɛt, ad asen-tɣer, ad asen-tini: yaw, uḥwaǧeɣ-ken, ad netxelleṣ, bien sûr, ad netxelleṣ, tout travail mérite salaire. Le bénévolat, win akini bénévolat, ama i terbaɛt n la JSK neɣ i tayeḍ, takini, ça n'existe pas. Ila xelleṣ yiwen, qqaren, efk ṛebɛa di ṛabeɛ. Voilà. Zik, ma as-tefkeḍ i userdun ṛṛbeɛ, ad yečč timẓin d unat, neɣ ad yettrabaɛ, ad yettazzal. C'est comme ça, efk ṛebɛa di ṛabeɛ. Le bénévolat, ça ne marche pas. Donc, voilà, d waki i bɣiɣ ad as-id-iniɣ. Newweḍ-d ar taggara n tedwilt, s-iniɣ tanemmirt i Mumuḥ i d-issawlen. Tanemmirt diɣen i Tilelli i ɣ-id-issawlen. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi. Ar tufat. Voilà.